Aqyuif aqnyir aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali lafkhoer dawqcawq puq-eu ma lawr de. Iqnan aqkaq Kalizaq ghawqmyani buq-ir-eu jeq garkawv-anr mawf-eu shaw nyani-euq jawr mae. Iqnan Kalizaq laer ghawqmyani ghawqmya khof myanlar-awr nae geuf khawf laf-eu khawfni, Yeqsur-anr, yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq ma laer aerkhawfni, ngar buq-ir-eu jeq za khawf, yawdaef daef lafkhoer buq-ir-eu jeq ha byov-ir nya laer tiqghaq nav tsawrhaqzaq noeq mae. Ngar kakhof-eu jeq za dzeur mae laer dzer lafkhoer taq-eu khawf, tiqpov nav, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq zir-anr haw-awr nae, ngar maqmuiq jeq mr nya, ngar iqbax mr nya laer noeqlar-eu baqdanae-euq, ngar kakhof jeq maqpar za mir-a, ngar sirnav mq khoertav maqpar ya le mir-a laer, heugar-euq duqnmr lafkhoer taev noeq-a mr-eu nuima lafkhoer khawf noeq-eu mae aqnyir deuq-or. Teumirnae-euq, iqnan aryamq lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, arlawr aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr ngar ghaq bifnaeq mawf garkawv-aq, buq-ir-eu jeq-aq maqbyov-ir-a laer garkawv heulof-aer taqtaq-euq ma. Buq-ir-eu jeq-aq maqbyov-ir-a laer garkawv-anr nae-euq ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq bifshaw-euq ngeur nar, buq-ir-eu jeq za dzeur mae laer aersaw-eu ngeur nar, aqyawf maqyur khof-a. Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu jeq maqngeur nar, buq-ir-eu jeq aqsurghaq-anr maqkaq bifshaw-euq ngeur nar, aqyawf maqyur khof-a arlawr de. Teumirnae iqnan garkawv kawv ma yawqghaq navluf tiqpov marjawv ni-euq yawmuiq paq bi narhaq mawf mir-a. Nawq-euq ngaq-euq daefzir mrsaq khoertav daef ngae, yawmuiq paq-aer arlawr, buq-ir-eu jeq za dzeur ma laer nuima tmq jawv ni, khaqduq ni-euq aqgeu jeq keuvle maqkaq, shaq-eu zanq-eu jeq, murjur jur-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, tiqpov nav maqmuiq garma kanr par can khawfni, marjawv ni-euq, ngar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf dzeur-eu mirnae, buq-ir-eu jeq za dzeur-eu mirnae, ngaq-euq daef-eu jeq ha, buq-ir-eu jeq ha maqbyov-ir-a laer-euq marjawv ni bi noeqtmq mawf mir-a arlawr de. Teumirnae-euq aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqbyov-ir la laer aqduimaf garkawv heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq za dzeur-euq mirnae maqbyov-ir la arlawr. Aqjeq mirnae maqbyov-ir-a teu, maqngeur nar tiqpov nar aqduimaf mrmyawq tiqjeq paq zeur laf ngae, haer ngaq-euq mirnae-euq maqbyov-ir-a laer noeq khawf, tiqpov nav yawqha pawqbae anr ma dur khawf mrmyawq teu ga byov nya arlawr, ga byov shaw mir-a. Aqjeq mirnae tiqpov nav pawqbae yawpaef dawv-anr tiqpov nav maqyaer maryaer beuqdov khawf ga byov shaw nya mir-a. Aerlawq-anr khawf, buq-ir-eu jeq garkawv-aq, nawr ngar Sanqpaq Yeqsur jan-awr hageuf shaw ngeur nar, Miqyaer nae nawq-anr bifshaw-euq mirnae Miqyaer maqyur khof-a laer-euq yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a-awr de. Aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqbyov-ir la laer nar, naqbar tiv, nawq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu dzalar lafkhoer bofanr ghaq shaw-euq mirnae maqbyov-ir-a. Nawq-euq ngaq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer bofanr shaw-euq mirnae maqbyov-ir-a laer, ngar aqduimaf yawqghaq navluf-anr marjawv ni-euq aercaev peuq ma. Aqjeq mirnae nar, ngar aer-eu dawq maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq lafkhoer marjawv ni aernaeq laf-euq mae arlawr. Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, heulof-aer aertaq-euq mae. Ghaqler-euq tsawrhaq khoerlof-aer ghae-eu maeqtsoeq yawpyur yadm taef-a. Saflar daef-eu dzalar lafkhoer ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-anr maqsiq byov. Ngaq Da-euq maeqshi maqaer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma. Arlawr, Panmaeq yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer tiqpov par gui ma. Ghaqler-euq tsawrhaq khoerlof-aer ghae-eu maeqtsoeq yawpyur yadm taef-a. Saflar daef-eu dzalar lafkhoer ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-anr maqsiq byov. Ngaq Da-euq maeqshi maqaer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma. Heu aqsurghaq nae ngaeq-eu dawq nya-ir deuq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Yorhaq-anr panmaeq-eu sanqbof aqyawf nae panmaeq-awr biboftaq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur jan-awr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu shaw nar, khoerngae nan nae-euq nawq-euq tsawrmyanr mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar daef-eu dzalar lawr, daef-eu dzalar sanqbof lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr bofanr shaw mae. Nawq-euq tsawrmyanr aqjox kur-eu Miqyaer siqnya mae. Ngaq-euq tsawrmyanr aqjox kur-eu Miqyaer siqnya mae. Nawr Kalizaq mur tiq mur-anr saqma cir anrler ma ngeur nar, nawq-euq tsawrmyanr, nawq-euq yawqjir tsawrmyanr heugar bofanr jir mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq sanqbof-aq, nawr tiqnan maqpar geufma irdov ma aernar, khoerngae nan siqbyov nya mae. Arlawr, aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laer aerngae nan nae-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqyawf bofanr shaw-eu mae. Bofanr shaw nar aqyawf shivbyov-eu aryamq maqpar jav-eu mae. Aqyawf maqshivbyov-a. Aqyawf mrnya mae, nar mrnya mae. Arlawq, aerkhawf aqyawf maqjanr-a. Arlawq, aqyawf maqjanr. Teumirnae-euq Jarlif heudeuq-anr ngar yagui haw ngae, ngar Miqyaer-euq nuighoer nuigaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr zawr ma-aer jaceuq-eu ma. Ngar nuikhanr zawr shir shir nya. Aqyawf nyir deuq, aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf aertaq lof-aer aqyawf-anr byan mirnae-euq Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga aernar, saflar daef-eu jala lafkhoer, ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr maqshir byov laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf dawq ngaeqtaq-euq mae. Khoernav taef maqngeur-eu, ngaq Da-euq maeqshi maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maeqshi maqaer, khoermyav ni ghae maeqshi teughaq khoerghaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma laer-eu. Teumirnae-eu buq-ir jeq-aq maqbyov-ir nya lawr, buq-ir jeq-aq maqbyov-ir nya. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq mqtav ghaqkhaer-eu teumyav ghaq maeqshi Sanqpaq Yeqsur maqshir byov laer aertaq-euq mirnae-anr de, maqshir byov laer-euq jala lafkhoer bofanr taq-awr maqshir byov laer aer-eu heu-aq aqjeq-anr laer mawf nga aernar, ngaq-euq zir maqaer, arlawq nawq-euq zir maqaer, shir-eu jeq hawr-eu siqbuir lanma nae yabuq-ir-awr, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer yajawr mae laer marjawv ni aer-eu dawq pyeuf-eu mae. Maqshir byov laer aer-eu heudawq-aq, nawq-euq zir ngaq-euq zir shir-eu jeq nae maqaer, siqbuir lanma nae maqaer, naef saqdaq-eu zaq-eu zaqkhav geuf gar nae maqaer yabuq-ir-awr, mqmaq maqbyav zir mqtav mirkhanq Miqyaer naeq-aer yajawr mae laer aermawf-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-euq tsawrmyanr, nawr Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf shawq nar, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, nawq-euq tsawrmyanr-aq heugar jav mae laer nawr yawmuiq paq-aer siqduq-awr nae deuq-anr. Teumirnae-euq ngaq-euq daefzir khawf ngar arkhof 13 khof khawf ngae nae-euq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf shawr-eu ma. 13 khof khawf ngae nae-anr de, sanqbof jawrluf ngae nae-euq, khoerngae nan nae-euq Sanqpaq Yeqsur-anr ngar hageuf ngae nan, iqnan keuvni-eu daefkeuv laf-awr aqkar aqgeu nan parya shir khawf 100% ngaq-euq daefzir-aq buq-ir-eu jeq zadzeur ma laer ngar aercaev pu taf. Ngar buq-ir jeq hmq-anr Sanqpaq Yeqsur maqshir byov-a laer ngar Jarlif heudeuq yagui hawmawr tiqjawr ngar marjawv ni-euq aercaev peuq ma-anr deuq-anr de, Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer, nawq-euq ngaq-euq daefzir-aq aqgeu jeq keuvle maqkaq, nawr hawr ngar buq-ir jeq Miqyaer maqshir byov-a, maqbyov-ir-a-awr de, ngar aqduimaf-anr nymr paq-aer bi sharnoeq haw-eu garkawv tiqkawv arlawq nymq paq nar hawsher. Aqduimaf-anr janaeq mawf mir-a. Yawjeq majeq, aqdui-euq tsawrmyanr-anr daef-eu jala lafkhoer Miqyaer bofanr taq ma laer paraer-awr nae, tiqnan keuvlar ngaejawr aqduimaf mrlaeq-awr iqbax mrshawr-awr nae aqyawf garma kanr nae maqcan-aer irdov ngeur nar Miqyaer shirbyov. Tiqhaeq nar aqduimaf muiqlar-awr Miqyaer bofanr khof, tiqhaeq nar aqduimaf yawdoer doer-ir nar daef maqmuiq-eu iqbax mrshawr nar shirbyov laer heulof ghae ngeur nar, arlawq Miqyaer heulof-aer janr mae lor aqyuif deuq. Miqyaer heulof-aer maqjanr-a. Nawr-aq Miqyaer heulof-aer janr nar, zaqzaq nanq, zaqzaq tir, aqduimaf tsawrhaqzaq aqmuiq muiq ni gha lof-aer pyeuf-ir taef-a. Arlawq, aerkhawf Miqyaer-aq aqyawf aqmuiq muiq ni gha mrmyawf lof-aer maqjanr-a heu-aq. Aqjeq mirnae saflar daef-eu maqbyav zir daef-eu garkawv-anr tafler mirnae, khoertav aqyawf Miqyaer pyeuf mirnae aqyawf daq gar paq-aer Miqyaer maqmr-a. Arlawq nyir deuq-anr teumirnae-eu nawq-euq ngaq-euq daefzir maqjan coer-eu nuima nae maqaer, naef saqdaq nae murjur jur-eu gar maqaer, nawq-anr aqgeu jeq keuvle-eu ghaq bibaq lar-eu ghaq bibyaev lar-eu aqgeu jeq maqkaq, khoerdeuq dawqtawvluf nae nawq-anr taqbi ghaqler. Aerkhawf Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu buq-ir jeq-aq, tiqjawr-iq maqbyov-ir-a laer marjawv ni siqduq-awr de. Nyiq dawq tiqdawq, nawq-eu zir ngaq-eu zir aqjeq mirnae buq-ir jeq-aq maqbyov-ir la laer aernya nga aernar, nyiq dawq tiqdawq nar, nawq-eu zir-anr Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mirnae maqbyov-ir-a. Nawq-eu daefzir-anr, nawq-eu saflar-anr Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mirnae maqbyov-ir-a. Arnyir deuq-anr Miqyaer-euq dawq dzer lafkhoer, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf khawf nawmaf yabuq-ir mae laer aer-eu yawtsaq yawdawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Kali-anr janlar-euq mae. Khoermirnae-eu ngar bijawr le ma laer Miqyaer nae aertaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr Miqyaer ghoe-awr nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae. Heu marjawv ni Miqyaer-euq dawq lafkhoer aertaq-euq mir-a. Nawmaf yabuq-ir mae laer bisiqnya ni gharduq, arlawq, marjawv ni nawmaf buq-ir dzeur mae de laer marjawv ni bisiq duq gharduq Miqyaer aqjox janr nga aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae nawq-anr tsaqtsov taq-euq mae. Nawq-anr jmq diq taq-euq mae. Nymr tiqpov paraer shaw ma-awr de, Jarlif tiqdeuv par gui nae-eu 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer, nawmaf-euq ghawrmawr-aq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer nawmaf maqsiq te lor. Aqyawf-aq Miqyaer-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Nawmaf-euq ghawrmawr-aq nawmaf-euq maqngeur-a. Jarlif heu nyiq deuv-anr nymq paq-aer ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf dzeurlar-eu arhmrba zaqkhav geuf artiv-anr heulof-aer jav-eu mae. Tsawrhaq teughaq ngaq-euq zaqkhav ma laer ngeur nar, aqyawfmaf jmq diqtaq-euq mae. Awr de lafkhawr maqaer, narhawr maqaer maqngeur nar, mawrdo lafkhoer jmq diqtaq-eu mae aqyawfmaf. Aqjeq mirnae aqjeq gharduq laer, teu-aq ngaq-euq tsawrhaq ma. Tiqghaq-iq maqsaer geuf nya, tiqghaq-iq maqluv geuf lar nya laer aqyawfmaf jmq diqtaq-euq mae. Nae taef maqngeur, jeqzaq tiqpawf na, cu ngae tiqjawr aqyawfmaf khawf, saqya lar maqngeur nar, saqkanr paf naeq-eu maqngeur nar, arcav paftawf taq-eu maqngeur nar, siq laeq taq-euq mae. Aqjeq gharduq-aq, teu-aq ngaq-euq ma de, jeqzaq heumawr ngaq-euq ma de laer bisiq gharduq. Khoergar durni-euq Jarlif heudeuq lafkhoer Miqyaer nae Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae aer-aq, Yawsanr Miqyaer nae Yawsanr Miqyaer nawq-anr tsaqtsov taq-euq arbar pyeuf-eu mae. Jmq taf laer diqtaq-euq aqjeq mawf nga. Tsawrhaq heughaq heu taf nar, ngaq-euq zaq pyeuflar-eu ma. Tiqghaq-iq nae-iq maq lavbyov nya, tiqghaq-iq nae-iq maq lavcaev nya, tiqghaq-iq nae-iq maqluv geuf nya, maqsaer geuf lar nya laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr bawdzeur-eu mae de laer-eu. Yawjeq majeq, nawr ไทยบัตรประชาชน arlawq, ไทย mirkhanq jar nae บัตรประชาชน javlawq nar, nawr aqgar ir aqgar lar aqgeu meuq-anr irkeuv lawq-awr khawf, ไทย mirkhanq lafkhoer jawr nar, nawr-aq ไทย tsawrhaq mae laer 100% aqcawq siqnya mae. Aerlawq-awr khawf, nawr ไทย meuq-anr par jawr lawq-awr khawfni ไทยบัตรประชาชน maqjav-eu ngeur nar, nawr ไทย tsawrhaq maqpyeuf caev nya. Aqjeq mirnae, บัตรประชาชน maqza-eu mirnae. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq nawr, Kalizaq ghawqmya khof geuflar khawfni Yawsanr Miqyaer nawq lafkhoer jawrle mae. Ngar Miqyaer zaq pyeuflar mae laer nawr, Miqyaer nae nawq-anr jmq diqtaq-euq mae laer maqsiq nya nar, aqjox-aer nae-euq buq-ir-eu jeq zadzeur ma laer aer nya-eu. Teumirnae-euq nawq-euq ngaq-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur jan-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf ngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae nawq-anr jmq diqtaq dzeur-eu mae. Jmq diqtaq-anr nae ngaq-euq zaq pyeuflar mae. Heu taf nar, daef-eu saflar bof-anr taq-awr, mqmaq byav dzer daef-eu jeq zadzeur mirnae-euq, heughaq aqgeu ngae nan daef-awr armyan keuvni daef-awr armyan shir khawf, buq-ir jeq zadzeur mae, maqpar byov-ir mae laer mq khoertav yajawr ler mae laer aernaeq mawf-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv ar-awr de, arbar nyiq bar, nawr miqzaq laq smrmir ir ngae, oermr bar ngae tiqjawr aqjeq janr nar nar, nawnyaf aqlaf tsaf-eu maqaer, lafbaeq tiq ghaq tirghaq bibaeq-eu mae. Khoer-aq jeq aermawf la? Teughaq ngaq-euq miqzaq pyeuflar-awr, heughaq ngaq-euq haqdzerzaq pyeuflar mae de laer arbar bimawr gharduq, aqcawq haw ngae khawf nawr-aq, haqdzerzaq maqaer, miqzaq maqaer, bawshaw nga, oermr bar shaw nga laer bi haw gharduq aqjeq laer, Yawsanr bawdzeur ghaq ma de laer bi aer gharduq heu mae. Arlawq nyir deuq-or, teugar durni-euq nawq-euq zir ngaq-euq zir Yawsanr bawdzeur ma. Khoer-aq Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr, aqdui-anr uvlanr-eu aqdui Miqyaer dawq lafkhoer taq lof-aer nawmaf-euq ghawrmawr-aq nawmaf-euq maqngeur-a laer. Aqjeq mirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr urle shaw-euq mirnae-euq heu taf nar nawq-euq zir ngaq-euq zir-aq ngaq-euq maqngeur. Aqduimaf Yawsanr bawdzeur ma. Arnyir deuq-or, heu-aq arbar pyeuf-eu mae. Nawq-euq ngaq-euq lafkhoer nawq-euq zir-anr Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq mirnae buq-ir-eu jeq maqbyov-ir-a. Yawsanr Miqyaer-aq nawq-euq zir lafkhoer jawr urle shaw ngeur nar, arlawq, aqyawf-aq maqdov-ir-a. Aqyawf-aq maqcaevdov-a. Aqyawf-aq nawq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqmyanluf nawq-anr hawteq hawpir-awr, aqmyanluf nawq-anr iq tsawrganr bilanq naeqlaf-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-euq zir-anr laqkhaq bicaer, nawq-euq zir-anr sawvcur naeq-eu nawr noeqshaq ngae nuima nyir ngae maqaer, nawq-anr sawvcur naeqni aqyawf mr mae. Arlawq, Yawsanr Miqyaer-aq maqmuiq-eu naef-eu yawsanr deuq-anr maqdur-a. Naef yawsanr aqjox ghae la aernar, aqyawfmaf maeflar nga tiqjawr nawq-anr khaeqlar khavlar-awr, aqyawfmaf-anr bidzaq nar aqyawfmaf nuikhanr shir mae. Aerkhawf dzaq-eu jeq jir shaw nar, aqyawf nawq-euq zir-anr khaeqlar khavlar-eu mae. Nawr aqyawf-anr ya bidzaq mae, tiqghaq nar lar-anr tiqghaq nar dov-ir laer naef yawsanr heulof ghae mae. Arlawq, aerkhawf aqduimaf-anr tsaqtsov taq-euq Miqyaer nae oe-eu Yawsanr Miqyaer-aq, naef yawsanr maqdur-a. Aqmyanluf tiqpov tav laer geufle shaw nar, tav laer urle shaw nar, aqmyanluf aqduimaf naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq, aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan dawqshaq heulof-aer shaqmawf mir-a. Aqnyir deuq-or, nawq-euq zir aqgeu jeq-anr ya tanqpuq-awr, aqgeu jeq keuvle maqkaq, nawq-euq uqduq nuiq lafkhoer maqmuiq jeq binoeq lar maqkaq, nawq-euq nuima lafkhoer nuinyir binyir lar-awr ghaq bibaq lar-eu, nuima bicawv lar-eu aqgeu jeq maqkaq, keuvle khawf Miqyaer nae nawq-anr bif-eu buq-ir jeq-aq, Miqyaer tiqjawr-iq maqyoer khof-a laer yawmuiq-aer siqduq-awq. Nawr buq-ir jeq zadzeur ma laer siqduq khoer-aq, yawmuiq mae. Aerkhawf par muiqdzaeq nar maqbyov-ir nya laer yawmuiq-aer parya siqduq-awr, nawr shirnar khawf Miqyaer nae yajawr le ma laer zanqzif-eu lafkhoer mirtsaq khoertav daef ngae daef ngae nymrmuiq paq-aer nyaefzif-awr daef ghae-awq laer ghaq bif-eu ma. Khoeruqtaf nawq-euq tsawrmyanr-anr daef-eu jalar lafkhoer bof-anr taqshaw uqtaf, nawq-euq zir-anr Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr, nawq naeq-aer aqyawf jawrluf mirnae-euq nawr marjawv ni-euq ngar buq-ir jeq zadzeur shaw mirnae buq-ir jeq-aq, tiqjawr-iq, arlawq, tiqjawr-iq maqpar byov-ir ma laer nawr ngar aercaev nya-eu mae. Arde, teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer buq-ir-eu jeq-aq, Miqyaer nae nawq-anr 100% bifshaw-euq mirnae, buq-ir jeq dzaqdzeur-eu mirnae maqpar byov-ir mae laer nawr aerdov nya taef-a. Nawq-euq aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr aqsur ghaq narhaq lar maqkaq, irnmr mqshaq khoertav lof daef ngae maqmuiq nga laer aer ngae tiqjawr, aqjeq laer par keuvlar khawf, Miqyaer nae nawq-anr tsaqtsov taqdzeur-eu mirnae, Miqyaer nae nawq-euq tsawrmyanr daef-eu jala lafkhoer bof-anr taqdzeur shaw mirnae-euq, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir-aq buq-ir jeq tiqjawr-aer maqpar byov-ir mae laer marjawv ni heulof-aer jan zif lafkhoer daef kar-eu arlawq. Teumirnae haya narhaq-awr haya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur lawq. Aqmeq.